Hey, Nico. Let's go. Check das. Beim zwotten Date fahrt ma nimmer mit em LKW. Do sagt koa Frau na. I tell you what, I miss you in those glasses. Pass auf, wo möchten die hie? Das letzte Mal waren ma beim Billardspielen, gell? Na, beim Bowling. Beim letzten Mal waren ma beim Bowling. Ja, dät ich mal sagen, gehen ma zum Darten, ha? Mal nach links. Das is die Abwechslung. Ansonsten tu ich grad mal irgendwelche Terroristen erschießen, gell? Oh. Eine Laterne weniger. Wo? Da drinnen. Baby, steig aus. Pass auf, Knarre weckert. Was is das? Putana. Ein Wirtshaus. Check das. Drinnen is rauchfrei. Deswegen stehen die alle heraußen. Darts? I haven't done that for the longest time. Also, mein Baby, was tust du da? Einer da. Wow. Ja, was is das? Eine irische Kneipe. Come and sit on my knee, cherry blossom. Excuse me. Drücke E. Ich drück einmal. Wie man Darts spielt. Ja gut, die Grundregeln sind mir im Begriff, gell? Killing me over here. I not have sex with, how you say, strangers? Ja? Nein? Und ich muss exakt 0 erreichen. Dann hab ich gewonnen. Und ich hab 301 Punkte. Was mit der Maus ziele? Linke Maustaste, um den Pfeil zu werfen. Bitte, so is sie. Schau hier. Da is ja nix dabei. No, thank you. Goodbye. Oh Gott, das is ja stinkeinfach, schau. Jetzt hab ich noch 176 Punkte. 176, pass auf. 25. Was hat der gesagt? Dreifach, wenn ich den triff. Check das. 85. I better watch out. Jetzt hab ich noch 41. Das heißt, 41, das heißt, den da, oder? Ja gut, war 0. Wollt den da treffen. Better luck next time, Nico. 40, du bist drüber. Was sagt der? Oder wollt ihr den da? 60. Jetzt hat die noch 97. Noch 21 Punkte. I guess we keep playing. Was bin ich drüber? Ich glaub, ich steh im Wald. Noch 20 Punkte. 30. Du bist drüber, oh Gott. Ich bin so blöd, dass ich die 41 Punkte zusammekrieg. Jetzt hat mir bald eingeholt. Mache mer so. Jetzt haben wir noch 16. Und sie hat nur 9. 16 Punkte. Noch 4. Useless. Was kann ich? Grad mit einem Double gewinne. Verstehe. Ein Double. Und das Double krieg ich am äußeren Ring, oder? Was hab ich noch? Achte. Das heißt, ich brauch 2 mal 4. Da herum. Zeig das, gewonnen. Zeig das, Baby. Ich hab di abgezockt. So, wir haben die was zum Saufen, oder wie? Oh Gott. Tot unter den Tisch rein. Ja, was ist da los? Look where you're going. Sorry. Ich geh lieber. You did well, Niko. How are you settling in? Slowly. Your country is strange. Your city makes people crazy. How's Roman? Okay. He likes to gamble, though, doesn't he? I don't know about that. Mallory said he was in debt to some criminals. Do you know about that? No. That would really scare me. Organized crime, I mean. Me too. Do you think they'll try to involve Roman? I don't think Roman would make much of a criminal. I guess not. Interesting weather, isn't it? Very. Interessantes Wetter, natürlich. Dank Ambiente-Mod. Auf jeden Fall hab ich diese Michelle abgezockt. Beim Dartspielen. Und dann tät ich sagen, wir machen noch eine Mission und dann machen wir Pause. Es ist mal wieder an der Zeit. Okay, Baby. Raus mit dir. Um dein Glück zu versuchen. Was für Glück? Can I come in? Sure. Why not? Great. Hey, listen. I respect you. Great, Niko Bellic! You're great! Ah, tell me interesting things! Oh, please, more! This place ain't so bad. Ah, da schau her, verstehe. Jetzt waren wir grad beim Schnackseln. Muss ich auch mal sagen. Und da tät ich mal sagen, schauen wir nochmal zu Brucie, oder? Das bietet sich grad so an. Wie kommen wir denn runter? Ja gut, außen rundum. Jetzt weg da. Ja, wie geht denn da runter? Der Brucie. Nicky, we gotta talk serious. All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants. How many times I have to tell you, homie, my balls are golden, okay? I wanna talk to you about Roman. He's got a problem. He's gambling like an animal. Online, in clubs, everywhere. You need to control your cousin, bro. Roman's a grown-up. He can look after himself, Brucie. He's getting involved with some serious cats, homie. Even people I might think twice about dealing with. And I'm one dangerous motherfucker, okay? Put him in Gamblers Anonymous or something. I'm starting to think he's more interested in cards than chasing pussy. And that ain't cool. You dig? Sure, Brucie. Thanks for the heads up. Brucie, halt di fest. Jetzt komm ich nämlich. Hey, man. Hey, guys. Taxi! Hey! Hit me! What? Hit me, come on! Ooh! Niko, you wanna go on a date? Come on, what's wrong with you? Okay, who is she? That's the thing, it's a guy. Fuck you. No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money, and the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me kill that bitch. Hi-ya! Oh, Brucie, you got to chill. For real. Yeah, yeah, yeah. Now listen, NB, this guy isn't hiding, but he's a serious... He's a serious cockhound. Oh, so you think of me? No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob. So, I'm just doing your profile. All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms? Yeah. You got to be kidding me. I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucie. Oh, shut up! Now listen, Nicky. I need you. And I will pay heavily for this. Okay. And Roman, cousin, you're a dick. Nicky! Shit. Wieder mal bin ich der Trottel für alles, gell? Aber hilft nix. Die Pflicht ruft. Und wir fahren jetzt ins Internetcafé. Jetzt werden wir dann wahrscheinlich ein Date haben mit den Typen. Und höchstwahrscheinlich muss ich den Typen umlegen, oder? Das ist meistens so. Wieso, mein Baby? So ganz einsam, ha? Wie schaut's denn aus mit uns zwei? Baby! Ja, gut. Die mit Qualm beschäftigt. Schau, das da. Das war mal das Taxidepot. Jetzt grad der Schutthaufe. All right, man. I'm at the internet cafe. What now? The website is Love Meet. Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay? Der French Tom bei Love Meet. Ja, den find ich schon. Was hab ich? Drei Mails. Ich schau mir noch. Den machen wir später. Milicia Bellic. Wer ist das? Ach so, das war meine Mutter. Während einer Mission kann ich das nicht machen. Na gut, machen wir später. French Tom, sagt er. Ja, warte mal. Wahrscheinlich bei den Typen. Und da bin ich schon, oh Gott, mein Profil. Ich bin das Sugar Daddy von Liberty City. French Tom. Da ist er. Der Loverboy. Und das ist ein Abzocker, ein Broker. Körperbau, heiß. Oh, wie passend. Und jetzt hab ich ein Date mit French Tom. Jetzt tut er speichern. Ach so. Das Date hab ich erst später, gell? Er muss erst auf die Mail antworten. Ja, wart einmal. Dabei mach ich das andere.